Kí ni ìràwọ̀ rẹ sọ nípa health ẹ lọ́jọ́ tòní gangan? Apá abo ló dára púpọ̀ fún ẹ láti kọrí ṣíṣe prayer lénìí tàdúrà ẹ máa tètè dìtẹ́wọ́gbà. Bẹ́ẹ̀ sì ni àsìkò wo gangan ni àsìkò tí prayer ẹ lè tètè dìtẹ́wọ́gbà lọ́jọ́ ti tòní gangan. Apá abo ló ṣeéṣe káàánú ti fọhùn káàánú ti wọlé dáadáa lọ́jọ́ tòní tí ń ṣọjọ́ Thursday August 6 ọdún 2026 tá wà nú ẹ̀ yìí. Ẹ̀yin tẹ̀ ń wò mí ẹ bá ń share fídíò yẹn pin kó jẹ́ òlò àtàǹfààní fọ́pọ̀ ènìyàn tí lójoojúmọ́ là ń ṣerú prógrámù báyìí kó lè máa jẹ́ àǹfààní tí yín náà lójoojúmọ́. Oníràwọ̀ iná tó kọranyan Harris tàbí láàrin March 21 sí April 20 lọ́jọ́ tòní ìlera ara yín á jí pépé, ṣùgbọ́n ó ṣeéṣe káwọn míì nù yín kẹfẹ́ ní àwọn kan tó jọ mọ́ èjìká dídùn tàbí ọrùn ríro. Púpọ̀ nù yín náà sì rí ó ṣeéṣe kí òun yín fẹ́ hábà kan látara ariwo rẹpẹtẹ lọ́jọ́ tòní tàbí ọ̀rọ̀ sísọ rẹpẹtẹ. Ẹ wá rí dájú pé ẹ sọ̀rọ̀ àsọjù, ẹ jẹ oúnjẹ tó wà moderate, ẹ rí dájú pé ẹ sọ egungun ẹja jẹ lọ́jọ́ tòní kó má ha yín lọ́fun. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ má tẹ ọrùn kọ̀dọ̀rọ̀ sí ẹ̀gbẹ́ kan ju bó ṣe yẹ lọ tàbí kẹ́ fi jìkà gúnlẹ̀ ju bó ṣe yẹ lọ kí ọrùn tàbí èjìká kó má ba ròyìn lọ́jọ́ tòní. Aago 3 kù ìṣẹ́jú 15 lóru gànjọ́ sí aago 4 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún, ó sì ṣeéṣe kẹrọ opportunity àtàánú látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ ìrùpẹ̀ alámọ̀ Taurus tàbí láàrin April 21 sí May 20. Tẹ́ bá lọ ń gbé nǹkan tó pọ̀ jù rẹpẹtẹ sórí lọ́jọ́ tòní ó ṣeéṣe kí lè fẹ́ forí fífọ́. Bẹ́ẹ̀ sì ni tẹ́ bá lọ ràn yín mégungun ju bó ṣe yẹ lọ egungun bọ́gọ́ ó ṣeéṣe kí lè fẹ́ bí kí àwọn párí àbáwọn bí jọ yín kó máa ròyìn bákan bákan lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni gbọ́dọ̀ disturb ọpọlọ yín ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní kó má fa mental burnout. Ẹ má gbé nǹkan tó pọ̀ rẹpẹtẹ sórí yín ju bó ṣe yẹ lọ kẹ́ kíyèsára lọ́jọ́ tòní. Aago 2 kù ìṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ sí aago 3 kù ìṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeéṣe káǹfààní náà ti bẹ̀yẹn wọlé. Ṣáájú kí n tó tẹ̀síwájú fẹ̀yìn tẹ̀ ṣe ń wo fídíò yìí, à ń ṣe fídíò ìwádìí ojoojúmọ́ fún gbogbo ìràwọ̀ níbi tá a ti máa ṣàlàyé nípa gbogbo nǹkan tó lè máa ṣẹlẹ̀ nígbésí ayé ẹnìkọ̀ọ̀kan lọ́jọ́ kọ̀ọ̀kan. Ojoojúmọ́ náà là ń ṣe léyìí, ẹ wo orí péjì wa ti post ẹ̀ síbẹ̀. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ aláwàdà Gemini tàbí láàrin May 21 sí June 21 ọjọ́ ìjọjọ́ tó ṣe é pé ó ṣeé ṣe kí àwọn immune system yín kó má fi bẹ́ẹ̀ strong tó kọ́pọ̀lọpọ̀ yín kó fẹ́ máa dàbí ìgbà pé fi bí ìgbà pé kẹsùn ó ń ṣe yín bí ìgbà pé àbí kẹsùn díẹ̀ ní àbí kẹ gíláàsì díẹ̀ ara yín lè má ṣe ṣémṣém dáadáa tó lọ́jọ́ ti tòní. Bẹ́ẹ̀ sì lọ́jọ́ tòní ẹ rí dájú pé ẹ jìnnà sí gbogbo nǹkan tó lè cause sickness fún yín bóyá bí kẹfọn máa jẹ èèyàn tàbí kéèyàn máa jẹ nǹkan tàbí mu nǹkan tó ṣe é pé kò wà healthy tó kẹ kíyèsára púpọ̀ púpọ̀. Bẹ́ẹ̀ sì ní lọ́jọ́ tòní kò dára kẹ fẹsẹ̀ lásán máa dá tẹlẹ̀ káàkiri torí ẹsẹ̀ yín lè dédé gùn kan ẹ lè dédé ṣèṣe látẹsẹ̀ lọ́jọ́ tòní kẹ kíyèsára. Bẹ́ẹ̀ sì ni ṣeṣe kẹsẹ̀ máa yún mí ní lọ́jọ́ tòní sáìnì gidi gan ni spiritually tó bá jẹ́ sí ọ̀tún ire ni tó bá sì jẹ́ sí òsì ó lè rí bákan kẹ kíyèsára. Àsìkò tó dára jù fún yín láti ṣe prayer lénìí jẹ́ aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 6 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí. Apá south west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer tó sì ṣeéṣe kẹrẹ àǹfààní àti ire láti bẹ̀yẹn. Oníràwọ̀ omi agbára cancer tàbí láàrin June 22 sí July 22 púpọ̀ ọ̀nà yín lọ́jọ́ tòní ó ṣeéṣe káwọn kan bí jẹ̀díjẹ̀dí tàbí òtútù díẹ̀ kó fẹ́ máa mọ́ pọ̀lọpọ̀ yín. Ẹ wá rí dájú pé ẹ mú mi dáadáa torí àpọ̀jù ṣúgà lára kẹsì jìnnà sí gbogbo nǹkan tó jọ mọ́ oúnjẹ tó jẹ́ carbohydrate jíjẹ ju bó ṣe yẹ lọ. Aago 6 kù ogún ìṣẹ́jú ní ìdájí sí aago 7 kù ogún ìṣẹ́jú láàárọ̀ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ iná tó gbóná rí Leo tàbí láàrin July 23 sí August 22 ọjọ́ tòní ìlera yín á jí pépé ṣùgbọ́n pọ̀lọpọ̀ yín ẹ kíyèsára pẹ̀lú ara ríro látara ọ̀rọ̀ iṣẹ́ yín tẹ gbèrú gẹ́gẹ́ lọ́jọ́ ti tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni àwọn nǹkan tó dàbí joint pain ó lè wáyé lọ́jọ́ tòní. Ẹ jìnnà sí nǹkan tó lè affect skin yín lọ́jọ́ tòní torí skin yín máa wà highly sensitive tí nǹkan bá ha yín lára ó lè hàn pàlàbà lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ jìnnà síbi tóru bá ti pọ̀ sí jù kó má bàa fa kí àwọn nǹkan bíi kòkòrò kó jáde sí yín lára tàbí kí ooru kó jáde sí yín lára. Bẹ́ẹ̀ sì ni ibi tó tútù bá ti pọ̀ jù náà kó má bàa jẹ́ kí àìsàn tètè wọlé sí yín lára kẹ́ kíyèsára. Ẹ sì rí dájú pé ṣe exercise níwọ̀nba díẹ̀ lọ́jọ́ tòní kára yín lè jí pépé. Aago 6 kù ogún ìṣẹ́jú ní ìdájí sí aago 7 kù ogún ìṣẹ́jú láàárọ̀ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lọ́jọ́ tòní. South west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ ìrùpẹ̀ funfun Virgo tàbí láàrin August 23 sí September 22 ọjọ́ ìjọ tó ṣe é pé ó ṣeéṣe kẹ́ máa experience àwọn nǹkan tó jọ mọ́ ìbàràdì ríro tàbí kí ẹsẹ̀ máa ròyìn bákan lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ dúró sí position kan fún ìgbà pípẹ́, ẹ jókòó pẹ́, ẹ dúró pẹ́, ẹ sùn ju bó ṣe yẹ lọ torí ara ríro lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ rí dájú pé ẹ ṣe exercise dáadáa. Aago 2 ní òru gànjọ́ sí aago 1 lóru gànjọ́ wá jẹ́ àkókò tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. South west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ márìmí fi Libra tàbí láàrin September 23 sí October 22 lè rárá yín lọ́jọ́ tòní. Ó gbà kíyèsára púpọ̀ púpọ̀ o. Ẹ rí dájú pé ẹ mọ mi dáadáa púpọ̀ púpọ̀ torí ó ṣeé ṣe
káwọn nǹkan tó jọ mọ́ reproductive system yín kó fẹ́ nílò health care dáadáa lọ́jọ́ tòní, àwọn nǹkan tó lè ràn lọ́wọ́ báyìí ní kẹ́ ṣe. Àwọn míì nínú yín lọ́jọ́ tòní ó ṣeéṣe kẹ́ fẹ́ máa yàgbẹ́ ẹ̀jẹ̀ tàbí ìgbẹ́ líle lọ́jọ́ ti tòní tẹ́lẹ̀ sì lè fẹ́ àfẹ́ tí yín tó lè fẹ́ fa hemorrhoid kẹ́ kíyèsára púpọ̀. Bẹ́ẹ̀ sì ni ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín ẹ ṣọ́ra ṣe pẹ̀lú ibi tẹ́ máa tọ̀ sí àbí yàgbẹ́ sí torí toilet infection tàbí infection èkéyìí. Bákan náà sì rí ẹ ṣọ́ra ṣe pẹ̀lú bíbálòpọ̀ pẹ̀lẹ́nu àjòjì lọ́jọ́ tòní kó má bàa fa STD kẹ́ kíyèsára púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Ẹ mumi dáadáa kẹ́ sì maintain good hygiene. Aago kan ní òru gànjọ́ sí aago méjì ní òru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá east dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeéṣe kẹ́ gan opportunity àtàǹfààní látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ omi tútù Scorpio tàbí láàrin October 23 sí November 22 ọjọ́ ìjẹ́jọ́ tó ṣe é pẹ́ kí ṣọ́ra púpọ̀ o. Àwọn nǹkan bí ara jíjá jara yín ó lè ṣẹlẹ̀ lọ́jọ́ tòní o. Ẹ rí dájú pé ẹ jẹ oúnjẹ tó ṣe é pọ̀ ti preserve fún ìgbà pípẹ́ ju bó ṣe yẹ lọ. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ rí dájú pé ẹ jẹ oúnjẹ tó fresh kẹ́sì mú mi dáadáa lọ́jọ́ tòní. Èyí lẹ lè fi dẹ́kun ẹ o. Pàápàá ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín lè máa sẹ́ǹsì bí nǹkan bí ọwọ́ ìbàràdì ríro lọ́jọ́ tòní. Ẹ rí dájú pé kí sára aago 3 kù ìṣẹ́jú 15 lóru gànjọ́ sí aago 4 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá west dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ inú àtùpà Sagittarius tàbí láàrin November 23 sí December 22 ọjọ́ ìjẹ́jọ́ tó ṣe é pẹ́ ní láti gbé sára pẹ̀lú ìlera ara yín. Ọ̀pọ̀ ọ̀nù yín ó ṣeéṣe kẹfẹ́ ní nǹkan tó jọmọ́ indigestion tàbí kínú fẹ́ máa rún yín bákan lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ̀yin tẹ́ ní ọ́sà tẹ́lẹ̀ ó lè disturb yín díẹ̀ lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ̀jẹ̀ nǹkan tó ṣe pé kò bá yín lára mu tẹ́yìn fúnra yín mọ̀ pé kíní kò bá mi lára mu. Ní pàtàkì jùlọ ẹ jìnnà sáwọn nǹkan tó jọmọ́ carbonated drink lọ́jọ́ tòní kẹ́ kí ó sára kó má bàa react negatively ní ikùn yín lọ́jọ́ tòní. Pàpà kó má bàa fa kí ásíìdì inú yín kó ráìsì sókè dáadáa kẹ́ kí ó sára púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Aago 4 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lọ́jọ́ tòní. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeéṣe kẹrẹ àánú àti opportunity látàpá àbẹ̀yẹn. Oníràwọ̀ ìpele eruku Capricorn tàbí láàrin December 23 sí January 19 ọjọ́ ìjẹ́jọ́ tó ṣe é pẹ́ ní láti kíyèsára púpọ̀ tó ṣeéṣe kí àwọn kan bíi ọwọ́ ẹ̀yìn lókè kó máa ròyìn tàbí kẹ́ẹ̀kí gbàyà yín kó máa dàbí ìgbà pọ́n stiff bákan kó máa ròyìn mọ́ bèjì kàkàrà yín máa dún kẹrẹkẹrẹ bákan lọ́jọ́ ti tòní. Ẹ rí dájú pé ẹ ṣe exercise dáadáa. Ẹ jìnnà sí nǹkan tó jọ mọ́ ṣọ́ọ̀kì ìròyìn ẹlẹ́jẹ̀ àbí bad news pátápátá lọ́jọ́ tòní. Àwọn nǹkan támúnú yín dùn báyìí ní kẹ́ wò lọ́jọ́ tòní kó má bàa fa ṣọ́ọ̀kì fún yín lọ́jọ́ tòní. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ má gbé nǹkan tó wojú bó ṣe ẹ lọ torí ìlera ara yín lọ́jọ́ ti tòní kẹ́ kí sára púpọ̀. Aago 2 kù ìṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ sí aago 3 kù ìṣẹ́jú 10 ní òru gànjọ́ jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lọ́jọ́ tòní. East dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún tó sì ṣeéṣe kẹrẹ opportunity látàpá àbẹ̀yẹn náà. Oníràwọ̀ afẹ́fẹ́ oníbìnú Aquarius tàbí láàrin January 20 sí February 18 púpọ̀ ní ilé ní nǹkan tó jọmọ́ kàtá tàbí kọ́ lọ́jọ́ ti tòní. Tẹ́ bá sì ronú àròjù ó lè affect yín emotionally lọ́jọ́ tòní. Ó lè bí káyà gan máa dùn yín bákan kẹ́ kíyèsára púpọ̀ lọ́jọ́ tòní. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ yín lọ́jọ́ tòní ẹ jìnnà sí nǹkan tó tutù bó ṣe yẹ lọ bí ká máa gbé blọ́ọ̀kù mi tàbí ká máa mú nǹkan tó tutù bó ṣe yẹ lọ. Bẹ́ẹ̀ sì ni ẹ jìnnà sí ìtì tó pọ̀ ju bó ṣe yẹ lọ torí ìlera ara yín lọ́jọ́ tòní kí ìlera ara yín lè jí pépé. Aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 6 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá south dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Oníràwọ̀ omi tí kìí ro Pisces tàbí láàrin February 19 sí March 20 ọjọ́ ìyọjọ́ tí ó ṣe é pé ẹ máa go through àwọn nǹkan tó jọ mọ́ shallow breathing díẹ̀ lọ́jọ́ ti tòní. Tẹ́ bá sẹ́ǹsì ẹ jìnnà síbi tí smoke bá pọ̀ sí àbí tí ìtì bá pọ̀ sí ju bó ṣe yẹ lọ. Ẹ má stress ara yín ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní. Àwọn nǹkan bí ọrùn ọwọ́ ríro àbí èjìká ríro àbápá ríro ó sì ló lè fẹ́ wáyé lọ́jọ́ ti tòní látara bóyá stress rẹpẹtẹ bóyá látara títẹ fóònù ju bó ṣe yẹ lọ tàbí látara sí stress apá yín ju bó ṣe yẹ lọ lọ́jọ́ tòní. Ó ṣeéṣe káwọn nǹkan yẹn fẹ́ wáyé lọ́jọ́ ti tòní. Aago 4 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí sí aago 5 kù ìṣẹ́jú 15 ní ìdájí jí àkókò èyí tó dára púpọ̀ fún yín láti fi ṣe prayer lénìí. Apá náà ti dára púpọ̀ fún yín láti kọrí ṣíṣe prayer ọ̀hún. Ẹ jẹ́ kí gbogbo wa ṣètọ́jú ìlera ara wa torí ìlera ara báyìí òun lògùn ọrọ̀. Ẹ̀yin tẹ́ sì wò mí pátá ẹ má gbàgbé pé Ọlọ́run bo Olódùmarè nìkan lọ́ba tó ní ìmọ̀ jùlọ. Ẹ̀yin tẹ́ fẹ́ ṣèwádìí lónírúurú láǹfààní àti kàn sí wa ní WhatsApp 09033897161. Ire gbogbo ajẹ́ tiwa lónìí lọ́sẹ̀ yìí lóṣù yìí àti ní gbogbo ọjọ́ ayé wa láṣẹ Ìdùmarè. Ire o.